Айык авыл 2020 конкурсының республика этабында катнашуысы Бирәтәк авылының презентацияһын һеҙҙең ҡарамаҡҡа тәҡдим итәбеҙ. Бөрйән районының Бирәтәк авылы Белорет-Стәрлетамаҡ трактында урынлашҡан. Ауылыбыҙ эргәһенән генә Нөгөш, Бирәтәк йылғалары аҡһа, тирә-яҡтан Мәғрур Бәштин, Кәзәтау, Айыу өңө, Әрҙәкле тауҙары уратып алған. Бирәтәк Бөрйән районының иң боронғо һәм бай тарихлы ауылдарының береһе. Ул Аҫҡар биләмәһенә ҡарай. Ауылда мәктәп, мәҙәниәт йорто, балалар баҡсаһы, мәсет, фельдшер-акушерлыҡ пункты, 3 магазин эшләп килә. Хәҙерге ваҡытта ауылда 126 йортта 440 тырыш, уңған кеше йәшәй. Һәр йортта күпләп эре мал, ҡош-ҡорт көтәләр. Ата-бабаларҙан быуындан быуынға күсеп килгән ҡортсолоҡ менән шөғөлләнгән ир-аттарыбыҙ ҙа күп. 3 крәҫтиән фермер хужалығы, икмәк бешереү цехы, халыҡҡа эш урындары булдырып, әүҙем эшләп киләләр. Ауылыбыҙҙа ситкә күсеп китеүсе йәш ғаиләләр бөтөнләй юҡ. Үҙ көстәре менән донъя көткән, лайыҡлы балалар үҫтергән, һоҡланғыс парҙар йәшәй беҙҙең ауылда. 2020 йылдың 2 август көнө ауыл хакимиәте башлығы һәм хакимиәт вәкилдәре ҡатнашлығында ауыл халҡы менән осрашыуҙа Бирәтәктәр бер тауыштан Айыҡ ауыл конкурсында ҡатнашырға теләк белдерҙе. Ойоштороу комитеты төҙөлдө, пландар ҡабул ителде. Сәләмәт тормош рәүешен әйҙәү буйынса күп эштәр башҡарыла. Ауылдаштарыбыҙҙың исемдәрен мәңгеләштереү маҡсатында обелиск төҙөлдө. Мәрмәр ташҡа һуғыш яланында ятып ҡалғандарҙың һәм тыуған яғына еңеү менән ҡайтыусыларҙың исемдәре яҙылды. Эргәһенә төрлө ағастар ултыртылып, аллея булдырылды. Ауыл зыяраты кәртәләре тулыһынса яңыртылды. Был изге эштә ауылдаштарыбыҙ һәм ситтә йәшәгән ҡәрҙәштәребеҙ ҙә ҙур әүҙемлек күрһәтте. Йәш быуынды тәрбиәләү йәһәтенән Ағинәйҙәр ойошмаһының роле баһалап бөткөһөҙ. Ҡатын-ҡыҙҙар советы, атайҙар ҡороу ойошмаларының да сәләмәт тормошто пропагандалауҙа ролдәре бик ҙур. Мәсет барлығы ауылды нурландырып, бәрәкәт өҫтәп тора. Өлкән йәштәгеләр генә түгел, йәштәр ҙә дингә, иманға тартыла. Ауылдаштарҙың сәләмәтлеге һағында торған фельдшер-акушерлыҡ пункты бик яҡшы эшләп килә. Үҙ эшенең оҫтаһы булған фельдшерҙы бар ауыл халҡы ихтирам итә. Урындағы башланғыстарҙы яҡлау программаһына ярашлы конкурстарҙа әүҙем ҡатнаша ауыл халҡы. 2015 йылда ошо программа буйынса өр-яңы мәҙәниәт йорто төҙөлһә, 2017 йылда урамдарға яҡтыртыу ҡоролмалары ҡуйылды. Ауыл халҡы район, республика, Рәсәй мәҙәни тормошонда дәррәү ҡатнаша. Үҙ эшмәкәр йырсылар, сәхнә оҫталары бихисап. Үҫеп килгән быуын эсендә төрлө түңәрәктәр эшләп килә. Балаларҙы бәләкәйҙән сәләмәт тормош алып барыуға иҙәп, насар ғәҙәттәргә ваҡыт ҡалдырмау өҫтөндә эш алып барыла. Тәбиғәттең ҡырыҫ шарттарына ҡарамайынса, баҡса тултырып йәшелсә, емеш-еләк, күҙҙең яуын алырлыҡ сәскәләр үҫтергән ауылдаштар тарафынан даими йәрминкә, сәскәләр, уңыш байрамы конкурстары округтар араһында үтеп тора. Йәшел Рәсәй, Йәшел Башҡортостан, тәбиғәтте һаҡлау, үҙ-үҙебеҙҙе яҡлау, Йәшә ҡырмыҫҡа акциялары, экологик субботниктар ойошторола. Хәлдәрең нисек, оло кеше? Ололар, мөмкинлектәре сикле булғандар көнө, әсәйҙәр байрамдары уҡыусылар өсөн тәрбиә сараһының бер алымы. 2021 йыл Башҡортостанда сәләмәтлек һәм әүҙем оҙон ғүмерлелек йылы тип иғлан ителгәнгә тиклем үк ауылыбыҙ ҡатын-ҡыҙҙары скандинав йөрөүҙе үҙләштереп, үҙ сәләмәтлектәре өҫтөндә эшләйҙәр. Район хакимиәте башлығы, Үҙәк больницаның баш табибы, полиция хеҙмәткәрҙәре ҡатнашлығында ауылыбыҙҙа заман афәтенә күмәкләп исемле осрашыуҙар, индивидуаль әңгәмәләшеүҙәр ойошторолдо. Мәктәптең спорт майҙанында, Нөгөш йылғаһы буйында уҡыусылар, ата-әсәләр, йәмәғәт ойошмалары ҡатнашлығында
Кышкы спорт төрҙәре көне акциялары даими үтеп тора. Ауылда айыҡ йәшәү рәүешен пропагандалаусы 9 баннер ҡуйылды, айыҡлыҡ көне уҙҙы. Фельдшер-акушерлык пунктында, мәктәптә стендтар булдырылды, плакаттар, буклеттар сығарылды. Айыҡ ауыл конкурсы барышында ауыл хакимиәте һәм бөтә йәмәғәт ойошмалары бергәләп эшләй, яҡшы һөҙөмтәләргә өлгәшә. Ауылыбыҙҙа иҫерткес эсемлектәрҙе һатыусы бер магазин булһа, ошо конкурс ваҡытында үҙ теләге менән һатыуҙы туҡтатты. Вахитов Радик, Бөрйән районы Бөрәтәк ауылында күптән эшләп киләбеҙ. Был акцияға ауыл халҡы кешеләргә булдыҡ һәм спиртлы эсемлектәр һатмайбыҙ. Ауыл халҡы район, республика, Рәсәй мәҙәни тормошонда даими ҡатнаша. Рәсәй кимәлендә 1, республикала 11, район кимәлендә 27 призлы урын бар. Сәләмәт тормошҡа саҡырып, 15 семинар, лекция, әңгәмәләр үткәрелде. Айыҡ йәшәү рәүешен пропагандалаусы саралар Бөрәтәк ауыл эсендә генә түгел, дөйөм район күләмендә алып барыла. Ауыл мәҙәниәт йортонда, район кимәлендәге шашка ярыштарында уҡыусыларыбыҙ һәм өлкәндәр ҙә бик күп призлы урындар яуланы. Район мәсем клубы педагогтары тарафынан үткәрелгән «Беҙ сәләмәт тормош яҡлы» конкурсында ла уҡыусыларыбыҙ ихлас ҡатнашты. Аҡ юл республика форумының Бөрйән районында үтеүе, заман афәтенә ҡаршы күмәкләп район кәңәшмәһе, Айыҡ байрамдан сәләмәт тормошҡа акцияһы, һәр ауылда полиция, врачтар ҡатнашлығында халыҡ менән айыҡ тормошто пропагандалауға әңгәмәләр үтте. Шулай уҡ Рәсәй Федерацияһы Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байғусҡаровтың Бөрәтәк, Ҡотан, Ырғыҙлы ауылдарында халыҡ менән осрашыуҙары ла ошо йүнәлеш буйынса үткәрелде. Ауылыбыҙҙа Бөрйән районы ҡатын-ҡыҙҙар советы үткәргән «Айыҡ байрамдан сәләмәт тормошҡа» исемле интернет-конкурсҡа йомғаҡ яһалды. Хөрмәтле райондаштар, хөрмәтле Бөрәтәк ауылы халҡы, килгән ҡунаҡтар, етәкселәр, ауыл хакимиәте башлыҡтары. Ысынлап та, көндән-көн беҙ арабыҙҙа айныҡ тормошто, спортҡа ынтылыуҙы, дингә ҡатнашлыҡты пропагандалайбыҙ һәм был ҡараштан беҙҙең бөтә райондаштарыбыҙ менән ҡараш берҙәй тип әйтергә була. Был матур сарала ауылыбыҙҙың 11 бала тәрбиәләгән Фәхрияновтарҙың өлгөлө ғаиләһе ҡатнашты. Бөрәтәктә Айыҡ ауыл конкурсы сектәрендә үткән саралар тураһында материалдар даими рәүештә Башҡортостан телевидениеһында, Юлдаш радио каналында, Таң, Йәшлек, Йәншишмә гәзиттәрендә баҫылып тора. Конкурс барышы тураһында интернет селтәрендә күп мәғлүмәттәр бирелде. Барлығы инде был сараларға 2400-дән артыҡ кеше йәлеп ителде. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт.